Baru diluncurkan pada 16 September 2019, mobil Daihatsu New Sigra sudah dipesan mencapai 65 unit. Ini membuktikan bila animo warga untuk memiliki mobil ini cukup tinggi. New Sigra tampil lebih stylish wan modern dengan grill, bumper, rear garnish nang baru wan lampu depan nang telah menggunakan LED. Bakti Sosial TNI wan Hari Kesatuan Gerak PKK, KKBPK, Kesehatan Tingkat Banjarmasin nang digelar Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Kalimantan Selatan bekerjasama dengan Tentara Nasional Indonesia di halaman Pemko Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 17 September 2019, nang dihadiri sekitar 1.500 peserta nang berasal dari kader BKKBN wan TNI, serta masyarakat umum jua memberikan pelayanan KB gratis wan pemeriksaan kesehatan, mulai dari pemeriksaan tekanan darah hingga kolesterol. Ketua PKK Banjarmasin Siti Wasilah wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan Kesra KB Kesehatan ini bagian dari kesatuan gerak PKK, nang mana KB Kesehatan itu termasuk dalam pemberdayaan masyarakat untuk memastikan warga di Banjarmasin ini bisa mengakses layanan masyarakat, layanan KB, sehingga ada nang ngarannya UPPKS atau Usaha Peningkatan Pendapatan Keluarga Sejahtera. Siti Wasilah berharap melalui layanan kesehatan yang terus diberikan kepada warga hingga Hari Ibu 22 Desember mendatang, maka penderita kanker leher rahim bisa berkurang. Hari ini dalam rangkaian Kesra KBGes, kita bersama-sama, apa namanya, mendorong ya pelaksanaan layanan kesehatan, layanan KB, termasuk pemeriksaan IPA test. Tadi saya terlupa. Jadi sampai dengan nanti Hari Ibu bulan Desember, kita minta semua pihak menggerakkan pemeriksaan IPA test untuk mencegah kanker leher rahim karena ini jumlah penderitanya terus bertambah. Kita di tahun 2019 ada target harus mencapai cakupan pemeriksaan IPA test itu ada 22.000 dari ibu-ibu wanita yang sudah menikah. Nah, jadi hari ini ada layanan itu semua ditambah dengan UPPKS. Mudah-mudahan dengan pemberian layanan kesehatan, usaha peningkatan pendapatan keluarga sejahtera, akhirnya kita bisa bersama-sama mewujudkan pemberdayaan keluarga yang lebih baik. Wahidah, salah seorang warga Alalak Utara, Banjarmasin Utara, mengaku senang adanya pemeriksaan kesehatan gratis ini wan berharap pelayanan kesehatan ini bisa terus digalakkan hingga ke kampung-kampung. Anu, asam urat. Kemarin kayak apa jar hasil pemeriksaannya? Kada apa-apa aja, jar. Bagus, normal aja? Iya, normal aja. Oh, iya. Kayak apa pian menjaga sekira normal tuh, Bu, makan kayak apa? Bajaga ya. Jaga makan. Jaga makan lah. Dari pola makan pian bagus gitu lah. Kenapa jadi ingin memeriksakan ini, Bu, tadi? Tahu aja. Oh, pengen tahu aja. Pengen tahu aja. Selama ini pernah pian periksa lah? Ini baru yang pertama. Iya, ini. Masalah. Jadi, tanggapannya dengan adanya ini, Bu, baksos seperti ini gimana, Bu? Kegiatan kayak ini kayak apa tanggapan pian? Bagus saja kah atau kayak apa? Bagus banar. Sementara itu, BKKBN siap mengedukasi warga melalui mobil-mobil pelayanan yang selalu terjun ke lapangan setiap minggunya di daerah-daerah tertentu.